الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас нилъер гьаруращинал лъикӀал гӀамал къабулги гьареги, Аллагьас нилъер киналго мунагьалги чураги, Аллагьас нилъги, нилъее рокьулелги, нилъ рокьулелги цӀунаги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдаса. Диналъул вацал, аварагасул хӀадис буго гьадинаб магӀна бугеб: «Диде дир лагъ гӀагарлъуларо сундалъунниги дица жинда тӀадкъараб жоялдалъун гӀадин. Ай, фарзлъун тӀадкъай гьабураб жоялдалъун гӀадин диде дир лагъ гӀагарлъуларо». Хадубги абулеб буго аварагас, хӀадисун къудсиха буго аб Аллагьасул магӀнаха, Аллагьас, аварагасан лафз Аллагьас абулеб гӀадинха. Гьанже Аллагьас абулеб буго: «Дир лагъ диде гӀагарлъулевлъун тӀаса унаро». Гъоб Аллагьас гӀагарлъиялъулги батӀи-батӀиял даражаби рукӀинарищха? «Дир лагъ диде гӀагарлъулевлъун тӀаса унаро суннатал жал гьариялдалъун». Гьеле гьел суннатал цӀуниялдалъун гӀадинан нилъ Аллагьасде гӀагарлъуларелъи бицулеб буго нилъедаха. Гьелцинги нилъеца кӀванагӀанха киналниги суннатал лъазеги гьарун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел суннатал кквезе цӀакъ бахъизе ккола. Нилъеца цо вагӀза гьабун букӀана суннат чӀаго гьабиялъул, бицунги букӀана, щив чияс цо кӀочон тараб суннат чӀаго гьабунаниги, гьесие букӀине бугин 100 шагьидасул кири. Нилъеца гъов рицун лъугӀун ругечӀо гъол суннаталха, жакъа, иншаллагь, хутӀаралги рицине руго. Нилъеца ахир гьабун бицун букӀанин ккола цо дагьаб мехалъ къалъуда хадуб кьижи. Заман бугонани, рес бугонани, къаде какда хадуб кьижизе буго суннатаб. Щайгурелъул, радакье рахъине кумек гьабула кутакалда. Гьанже хӀалтӀудасан рес кколищ кколарищ, щибха лъалеб, цинги рес кколеб бугонани цо чиясул, гьеб кьижизе кутакалда лъикӀаб суннатаб буго. Гьеб суннат чӀаго гьабизе лъикӀаб буго. Цинги гьединго абулеб буха, тӀогьол лъим хӀалтӀизабейин абун. Дида лъаро гъоб кинан хӀалтӀизабизе бугеб. Гьелъул баян лъаларо, тӀогьол лъим хӀалтӀизаби тӀад бахунищ гъоб хӀалтӀизабулеб, яги гьекъонде батиларо, тӀад бахине батила гъоб тӀогьол лъим абулеб жо. Хадуб цоги суннат буго, гӀемерисани гьабула гъоб, алхӀамдулиллагь, гӀаднан чинхъараб мехалъ, алхӀамдулиллагьин аби. Цо-цояз рехсараб мехалъин абула. Чинхъараб мехалъ алхӀамдулиллагь аби, гъобги гӀемериса абуларогун буго гъоб. ГӀемериса абуларогун буго, цинги гъов чияс алхӀамдулиллагьин абичӀонани, гъосда ярхӀамукаллагь абизеги гьечӀо. Абизе бегьуларо, ярхӀамукаллагь абизе бегьуларо, чияс чинхъун хадуб алхӀамдулиллагь абичӀонани. Цинги кӀиго нухалъ чинхъана абуна, гъосда ярхӀамукаллагьин абун, гъос алхӀамдулиллагь абунани, лъабал нухалъ уже абулароха, гьеб мехалъ абулеб буго, гъов уже гриппалъ ккун вугила. Гъоб алхӀамдулиллагь абиялъулги хӀикмат бицулеб буго, гъоб чинхъулеб мехалъ чиясул кинабниги жо чӀолеб буго ракӀалде гӀунтӀун. Кин гъоб цӀидасан гъоб ракӀ хӀалтӀизе байбихьиялъ, чӀаго хутӀиялъ Аллагьас рецц гьабулеб бугин абун буго цо рагӀи, цоги батӀи-батӀиял хӀикматал ратизеги бегьула. Цоги суннат гьадинаб буго, диналъул вацал, нилъер гӀемерисезул букӀунеб жо буго, хасго гӀолохъабазул, хасго гӀисинал лъималазул, гъоздаги малъизе ккеларищха, цо регизе унеб мехалъ тӀажу бахъараб мехалъ, цо рехун тола цо бакӀалда, яги цо бакӀалда хьвагӀула. Гъоб берцинго сукӀизеги сукӀун, берцинго цо бакӀалда лъей. Гьеб суннатги буго, нилъеца гьабулеб батичӀониха чӀаго гьабизе рекъараб суннат, лъималазда малъизеги рекъараб. Сверухъ бугебщинаб жо рацӀцӀалъиялда чӀезе гьаби. Окружающая среда абулаха. Рокъор ругони нилъер окружающая среда буха рукъ. КъватӀир ругони окружающая среда буха кинабниги нилъеда сверухълъиялда бакӀ. Жакъа бихьана дида цо гьадинаб суратха, картина, нилъер гьаниги бихьизе бокьинаанин ккараб. Гьабуларин абулев чи гуро. Гьанже мисалалъе цо гьитӀинабго бокӀон гьечӀищха ЗагӀиб, Хунзахъ районалъул, нилъер район жаниб лъугьараб. Гьанже гьагъаб бакӀалда цо кӀудияв херав чи вихьулев вуго, нухда бугеб клеёнка матахӀ, цин мусор гьагъадинаб жо бакӀарулев. Дица абулеб, осколкаялда балагьи, нилъер дова вихьичӀоха гьадин бакӀарулев чи абунха. Нилъеда сверухълъиялда бакӀ. Гьанже мисалалъе, уна цо бакӀалде дове тӀадехун, вахун уна гьанже хӀебда жаниха. Гьаб бугеб мусорал ракӀ къала. Неужели гъора аскӀор рукъзал гьечӀел? Неужели гъоб сверухълъи бакӀаризе кӀола гьечӀеб? КӀолаха. Гьелцинги сверухълъиялда бакӀ, рацӀцӀалъиялда чӀезе гьаби буго суннат, рачӀа гьеб суннат чӀаго гьабизе. Лъим гьекъолеб бугонани, лъим гӀодор чӀун гьекъей. Гьебги кутакалда кӀвар гьабичӀого толеб жо буго, лъим гьекъолеб бугони гӀодор чӀун гьекъела, цинги лъаб-лъаб нухалъ къол чӀун, бисмиллагь бахъун, ахиралда алхӀамдулиллагь абун, щибаб нухалъ гьединан гьекъанани, кутакалда лъедалъунги дару букӀина чиясе, суннатги тӀубала. Цинги гьадинан цо-цояца босун шишагун тӀаса гъоркье тӀола, къулчӀизеги къулчӀичӀогун. Гъоб жо бусурманчиясул гӀамал-тӀабигӀат гуроха гъоб, аварагас гӀадина, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьекъанани нилъего лъикӀаб буха. ГӀодорги чӀун, гьекъана, чӀана цоцалъ. Лъабго хӀухь бан гьагъадинан гьекъанани, гьеб буго суннатаб. Реголеб мехалъ, кьижизе реголеб мехалъ, кваранаб хьибилалда реги буго суннатаб, амма сордоялъго гьеб кваранаб хьибилалда регизе, цинги регин абулеб жо гуро гъоб, регизе байбихьараб мехалъ кваранаб хьибилалдаги регун, хадуб хьибил хисизеги бегьула. Щайгурелъул гъоб имам Гъазалияс ИхӀядаги хъвалеб буго, гъоб ракӀалде хӀал ккола гъоб кваранаб хьибилалда сордоялъго регун ругонани. РакӀ далун букӀинарищха, гьелъ хадуб хьибил хисизеги бегьула. Регизе гьанже кьижизе регараб мехалъ, гьагъаб заманалъ кваранаб хьибилалда регизе лъикӀаб бугоха, суннатаб буго. Квен байбихьулеб мехалъ, гьабги кутакалда гӀажаиб гьабуна дица, цо-цоязда лъаларого батулеб буго, квен байбихьулеб мехалъги, кванан рахъараб мехалъги цӀам кӀалдиб лъей. ЦӀам кӀалдиб лъей, гьелъ абулеб буго, 70 унтиялдасан цӀунизе ругин, 70 унтиялдасан бищунго гьитӀинаб унти, витилигоин абулеб буго гӀурус мацӀалъ, гьаб тӀомада тӀад раккулел цо хъахӀал тӀанкӀал рукӀунарищха, гьагъаб бищун гьитӀинаб гьагъаб унти предупреждать гьабулеб буго, гьагъаб кваназегӀан, кваназе байбихьараб мехалъги ахиралдаги кванан хадуги цӀам кӀалдиб лъунани. Гьеб суннатги чӀаго гьабиха гьабуларев чи ватанани, лъималаздаги малъе. Щибаб къоялъ хвел ракӀалда щвей. Щибаб къоялъ хвел ракӀалда щвейги буго суннатаб. Цинги лъикӀ букӀина лъицагӀаги тӀадеги босун, цо гьаниб хӀебдаги цоги росабалъги цо бихьулеб бакӀалда, дуда хвел кӀочон тоге, хвелалда мун кӀочон толарин абураб рагӀи хъванани, гьеб жо нилъее хвел ракӀалда щвезе кутакалда лъикӀаб букӀина ккола дидаха. Щайгурелъул нилъеца гьеб хвел ракӀалда щунгутӀиялъ кутакалда нилъ ричарихъан тун рукӀуна. Цинги гьелда тӀасан бицина, цо гьадинаб кутакалда диего асар ккараб жо буго, гъобха цо гӀараб мацӀалъ хъван битӀун бачӀун букӀана цо группаялде. Гьадинаб жо буго. ВукӀуна цо ччугӀихъан. ЧчугӀа ккола гъос, бачӀуна рокъобе ччугӀа, гъоб лъугӀизегӀан, кваназегӀан унаро ччугӀидеха. Хадуб гъоб лъугӀараб мехалъ уна цоги нухалъ ккола, гьагъадинаб цо кутакалда лъикӀ гӀамал-тӀабигӀаталъул ччугӀихъан вукӀуна. Цинги цо къоялъги уна гъов ччугӀаги ккун вачӀуна рокъове, гьанже гъоб ччугӀил, гъоб хизаналъ гъоб ччугӀа бежизе жо гьабизе къотӀулагун, сулагунха гъуда чохьониб жаниб батула жавгьар. жемчугха, жавгьар батула ургьиб жаниб. Гьанже гъой ахӀдолаха йохун, бетӀергьанчи, балагьиле дида батараб жоялинги абун, гъовги вохиларищха кутакалда, рохула гъол. Гьав уна цинги гъоб жавгьарги босун, жинда аскӀов мадугьалихъуги ювелирасухъе уна гъоб жавгьарги босун бичизе. Гъов ювелирас абула: «Валлагь, дида гьеб жавгьаралъе багьа гьабун хӀал кӀоларин, дида кӀоларин дуе гьелъул багьа кьезе. Мун городалде ине кколин, дова вугев ювелирас кьезеги бегьулин». Уна гьав шагьаралде. Шагьаралда вугесги абула: «Дида гьелъул багьа гьабизе хӀал кӀоларин, гьединги къиматаб жавгьар бугин гьеб». Хадусинги уна, гъос абула: «Дида дуе кумек гьабизе кӀолин, мун айин гьаб шагьаралъул бетӀерасухъе, валиясухъе айин, гъосда кӀвезе батилин дуе гьелъухъ багьа кьезе». Уна гьав гъова чӀезеги чӀун, жанив виччазегӀанги чӀун, уна цинги гьаб шагьаралъул бетӀерасухъе. Гъос абула: «Дида къимат чӀезе гьабизе кӀоларинха дур гьеб жавгьаралъе. Амма дида лъалин дуе гьелда данде кьезе жо гьеб дие кутакалда къваригӀараб жоги бугин. Гьалейила дир хазина жаниб бугеб рукъ бугила, гьалейила дир хазина бугеб рукъ, дица мун гьеб рокъове жанив виччазе вугила 6 сагӀаталъ. Дуда гьениса къватӀиб босизе кӀвараб жо дур бугин, гьеб жавгьаралда данде». Гьанже гьас абула: «6 сагӀат щибизейин дие, 2 сагӀат тейин, гӀолин». Гурила, 6 сагӀат кьола бугила. Гьалейила хазина бугеб рукъ, гьанив жанив виччазе вугила мун 6 сагӀаталъ. Виччала гъов жанив. Гьанже гъосда жанив щваран бихьула кутакалда берцинаб, кутакалда чӀухӀараб, чӀахӀи-чӀахӀияб, лъабиде бикьараб, цо кӀудияб рукъха лъабиде бикьараб. Цо тӀоцебесеб цебего батула асда хазинабиха, месед, гӀарац, гӀемер жо. Цинги кӀиабилелда бихьула кутакалда берцинаб, кӀудияб, тамахаб караватха бихьула асда. Цо балагьанани кьижизе бокьила гӀадаб. Хадусеб гъоб бакӀалда бихьула гӀемераб квен, бокьараб блюдабиги, бокьараб цинги гьекъезеги, кваназеги кинабго гьагъадинабха. Гьанже асда ракӀалда ккола 6 сагӀатги гӀемер жо бугин. РачӀин, вачӀин дун инин цин кваназе, лъикӀа хӀалца цӀикӀкӀун къватӀибе жо хазина барччизе кӀвезе букӀине. Уна гӀодов чӀола, кванала 2 сагӀаталъ. Чехь цӀезегӀан. Гьанже чехьги цӀун унев чи гъоб хазина босизе кровать бихьиларищха нухда? Гьанже кьижун лъикӀин дун, дагьаги къуват цӀикӀкӀизе букӀининги абун, вахун гъов тӀадегун кьижула гьав. Гьанже тамахаб бакӀалда гӀемер замана кьижун ккеларищха, цо заман ворчӀизавула, ле, ччугӀихъан, ахӀмакъав ччугӀихъан, вахъа тӀаде. Вилълъа къватӀиве. Гьас абула: «Щибилая, щибилая, дица жеги щибниги жо босичӀила къватӀибе. Дур 6 сагӀат лъугӀан, давай къватӀиве лъугьа, гӀабдал», – абула асда. «Дуда кӀолеб бугечӀищ гьаниса къватӀибе хазинаги барччун, дуего бокьарагӀан караваталги росизе, бокьарагӀан квенги босизе, гӀодовги чӀун кваназе, вегизе, кьижизе кӀолаан гури дуда. Мун гьедагӀан гӀантавищ вукӀарав мун?» – абу гъосдахъ. Гьанже нилъ релълъан кколаро гъосда тӀад, диналъул вацал. Валлагьги, нилъ киналго руго гьев чи. Нилъ киналго хъеле гьев чи. Гьагъаб жавгьар, жавгьаралъул магӀна буго нилъее кьураб рухӀ. Багьа гьабизе хӀал кӀолареб жо буго рухӀ. Лъицаниги тӀадбуссинабизе кӀолареб. Нилъеда абулеб буго: «Ле, гьале дуе рухӀги. Босе гьаниса къватӀибе хазина барчче дуего доба ахираталда хӀалтӀизабизе букӀине, лъикӀ гӀамал гьабе цӀикӀкӀун». Нет, нилъеца гуро, кьижизеги кьижила, вегизеги вегила, кепги босила дуниялалдаса, гьемгъацин хвеза машан, вахӀ, тӀадвуссина гьеве дун, дица жеги лъикӀ гӀамал гьабичӀо, ахӀдезе ругоцинги. Гьелцинги хвел ракӀалда щвезе ккола нилъеда кидаго, даимго. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, гьаб дуниял къокъаб заманги буго, 60 сон, гьагъаб 6 сагӀат тенуса 60 сон бугилан амуха. Гьелдаса цӀикӀкӀун ворчӀун, гьелдаса цӀикӀкӀун заманги лъицаниги бахъуларо аниб, ворчӀун заман бугеб заманха. Гьелцинги гӀадамал кьижун ругин, хвараб мехалъ рорчӀулин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьале гьагъаб жо буго рорчӀи. Гьав хвараб мехалъ спохватиться абулаха, нилъ ракӀалда ратула гьеб мехалъ. Вахь, дица щибгӀаги жо гьабичӀо гурин абун, цадахъ босе. Цадахъ босе жо хӀадуре. Къиямасеб къоялъ гьаниб кепги гьабун, цинги щибгӀаги жоги гьабичӀогун рукӀине рекъоларо нилъеда. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.